Estamos en un nuevo video y vamos a abrir cosas de Super Sims Serie 3. Comenzaremos con un sobre. Me tocó Buddy. Ya, los voy a ir dejando así. Vamos a abrir este. Ok. Mister, ¿qué? Ya me ha salido 4. Bueno, otro más. Con ánimo. Ay, verdad. Después vemos los check-ins. Pensé que me faltaba. Pero no. Pero este me lo van a intercambiar. No sé. Ya. Como ya no se ve mucho, vamos a colocarlos adelante. A lo mejor sácale eso. Uy, como que los sobres están medio duritos. Ay, se me escapó el super sí, no me di cuenta. Están medio duritos los sobres. Están medio duritos. Uy. Están como muy duros y aparte es como, no sé. Chocolate. Se cayó. Ay, lo voy a parar. Ahí que no tenía, que no lo veía. Que no se ven mucho las cositas estas. La cámara. Ahí ya no se ve la cámara. Ahí para que la vea. Uy. Va a ser difícil que la complete ya, porque como ya tengo la serie, o sea, como ya me faltan 18 de la serie 8, o sea, 18 de la serie 3, va a ser difícil que me toque uno nuevo, porque me faltan 18. No deja de todavía. Y el último yo. Oh my God. Y el último sobre. ¿Qué es lo abre? Vale. 1000 veces me ha salido este super sí. ¡Ay! Tenía que caerse. Mil veces. Bueno, ahora vamos a abrir el Starter Pack. Muévelos. Uy. Quiero ser... con fuerza. Y ya vi lo que traía. Tenía razón. ¿Qué es lo que trae? 5 Super Sims, una rampa, la rampa, una rampa, un Super Slider, estaba al revés, un Super Slider, no sube. Y me tocó este, ay, se cae, el chocolate, y este, y un plata, y esta rueda. Se puede colocar más o menos así. Como que no se me pone a mí parado. Pero en varios videos se puede poner así.
sumo. ¿Este no es? Pone a mi ser. Y eso sería todo por hoy. Así que nos vemos. Chao. Bye bye.